Rongkhang MAC constituency arlo Rongkuroi pathu aklam along Rongkuroi Right Wings polling station along kejaponji aphan arpu kachipipon amei along prekjam rat chari asong along pen che-osi APHLC asong along kevang atum aphan mesen pen kedengpon. Rongkhang MAC constituency arlo Rongkuroi Right Wings polling station committee amei keseng lapen mass joining amei apharman Onil Pator pen kachepatirpipon amei along Rongkhang constituency arlo kedo APHLC asongjapo atum pen bangso amei along cherap chetodunthusi mesen pen Rongkuroi Right Wings polling station committee amei sengponsi mass joining amei sitame mesen pen padoponthulo. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! No autonomous state! No autonomous state! Bangso amei along APHLC asong aphan ning kachingsam pen BJP, Congress, ASDC asong along pen che-osi don 57 ahemtun atum APHLC asong along chepa-okdunsi APHLC asong along mesen pen dengponlo. Meipi kedopon ahut APHLC asongjapo Bikrom Hanse lapen Angtong Ingti Kathar atum lamthe kejaipon ke Sixth Schedule ajakong pensi ilitum Autonomous State longji. Lasi nelitum APHLC asong atum pen ke Sixth Schedule ingtang nangji pusi pini arni an setame rat atum aphan thanbomlo pusi mei along ningjeponlo. Autonomous State jongsi ilitum nangji pulo tangte ilitum chini nangji je Sixth Schedule aron ateng pensi Autonomous State ilitum longji. Paragraph 20 ateng pen Sixth Schedule along ketok ingdeng 20, angdengpi 20 ateng pensi ilitum Autonomous State kevan unji. Lasi APHLC atum abangke reset. APHLC asongja mate itum president abangke aron alam chini pame apotsi Autonomous State alam abangke ilitum halaken hangvek nangpo, sita Autonomous State kachepalongji aphan abangke Sixth Schedule abangke dovek nanglang. Mei jutdet aphi J.I. Kathar pen pherangke atum pen kachepathengno pon ahut kaningjeponthu ke kachini henlo jakonglo. Lasi rat aphan nelitum Sixth Schedule aputhak ke thanverpo pusi ningjepon. Kachini helo jakong pu mati di. Chinilo lasi monit atum Karbi Anglong arat atum ke jakong kachelongji aphansi jat ta bor-ilo. Athema BJP kedo-un ahut ke bang Bihari aphan, Bongali aphan, Assamese, Nepali atum aphansi jakong pironglo ke. Ajit Kumar Dey aphan, Pawan Kumar Rai aphan, Komanya Bahadur Chetri aphan, lapen ke ha Mohonto aphan, lapen Tamuli aphan, Phukon aphan, sonsi halatum jakong pironglo ke di. Lasi non ke ilitum rat atum chinilo, la vote kipi helo, itum ajakong ketheneilo. Hile pen chedanlo, UPDS atum, TNLF atum, KPLT atum, hile pen che-aplo. Halatum abangke non election haithu, halatum abangke chedan thuthedetlo, kachedan kapijut pen more power pu amat, longri kep abang aphan chehodai koklo ke. Lapen MAC ta bang atum aphan election papehai ronglo ke non ke. Non ke pon, kiko hem karkok abang, kerani, LD assistant, peon, chowkidar, driver anta appoint un-e ke sar, non ke council atum. Non ke kam pi un-e. Bang hadak Assam government si klemdet lake non ke. Pu an ajakong kevirlo ke ante. Si lake election thu ke la, non re-election dolote APHLC ke lake haivekpo ke theklonglo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.